Nisi faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. E mo le silafia e le Palemene i a outou afioga i sui usufono mamalu, o lena ua tufatufaina atu i luga o a outou Laulau kopi o Tulafono Tumau a le Palemene faatasi ma kopi o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa mo Galuega Faa-sui usufono. Ua tufatufaina atu foi pepa faatumu o faamatalaga mo faamaumauga o sui usufono faatasi ma le faafaigofieina o le faatinoga o auaunaga lagolago a le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono, aemaise lava o le itu i auala tau fesootaiga mo mataupu tau Palemene. Faamolemole a outou afioga, e moomia le fia vave faatumu ma tuuina atu i Alii Ofisa o le Maota mo le faamaopoopoina. O ia faamaumauga e mo na o le tatou Ofisa e faaaogaina, ae le mafai ona faailoaina pe faamatuuina atu i se isi tagata ese. Le mamalu e o le atunuu o lo o auai mai e molimauina taualumaga a le Palemene, e ao pea ona faailoa atu e le Fofoga Fetalai itu taua nei mo le silafia e faapea: O tagata ese e auai mai i taualumaga a le Palemene e aofia ai i latou e le o ni sui usufono po e le o ni tagata faigaluega faatagaina e ao ona usitaia Tulafono mo le tausiga o le mamalu ma le taualoa o le Palemene. E le faatagaina se pisa i totonu o le Maota i taimi uma. E le faatagaina ni telefoni po o ni mea pueata i totonu o le Maota. E le faatagaina ni taumafa i totonu o le Maota. Ia laei mai laei talafeagai e pei o puletasi mo tamaitai, ie faitaga po o ie sulu ma le ofutino mama mo alii. O lo o fesoasoani atu le aufaigaluega o lo o i le faitotoa e faamalamalama atu ia tulaga, ma ia alolofa se i faautagia ane. Pe afai e afifio i nofoa o le nofoaga mo tagata lautele, e le faatagaina le feoai solo e ala i le afifio i fafo ma toe ulufale mai. O se gaoioiga e mafai ona faauigaina o le soli fono, ma e ono faatonuina ai oe e te tuua loa le Maota. E i ai taimi o le faagasologa o galuega a le Palemene e tuuina atu ai e le Fofoga Fetalai se fesili mo se ioega a le Palemene. E le faatagaina ona tali mai i ai se isi e le o se sui usufono. E le gata ua soli ai le mamalu o le Palemene, ae o le a le mafai ai foi ona mautinoa e le Fofoga Fetalai po o fea o lo o mafuli i ai le ioe ma le leai a sui usufono mo se faaiuga o se mataupu o tagofia. O le soli fono o le gaoioiga lena, ma o le faaiuga o le a oo atu o le Satini o le Maota e momoli lau susuga i fafo ma le Maota. Ia tausisia nofoaga i totonu o le Maota ua faailoa atu e le aufaigaluega. Ua maea faatulagaina le eseese o vaega o le Maota e afifio ai le mamalu lautele o le atunuu ma sui o Matagaluega ona o le pitolaau lagolago a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega e tuuina atu i le Malo i mataupu e moomia ai le fesoasoani. E le faatagaina se tagata ese ona soli mai le vaega aloaia o le Maota o lo o afifio ai le paia o le Palemene i taimi uma e tusa lava pe tolopo taualumaga. I taimi e malolo ai le Palemene, e le faatagaina se tagata ese ona solia le vaega o le Maota o lo o malolo ai le Palemene. E le faatagaina le faalavelaveina o taualumaga i so o se ituaiga gaoioiga ua tapu i totonu o le Maota. Ia faautagia uma mataupu e faailoa atu e le aufaigaluega i le faitotoa mo le tausiga o le taualoa ma le mamalu o le Palemene. Tuuina atu o Pepa. 1. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.3, Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei e tusa ai ma le Mataupu 105 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa 1960, o le aso 29 o Mati 2025. 2. Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.4, Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei Faafuasei e tusa ma le Mataupu 105 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa 1960, o le aso 26 Setema 2025. 3. P.P. Palemene 2025/2026 Nu.5, Tala Faatatau Autu o Tupe mo le Tausaga Faaletupe 2025/2026. 4. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.6, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 5. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.7, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Aoga ma Aganuu mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 6. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.8, Lipoti Faaletausaga a le Faletupe Tutotonu o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 7. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.9, Lipoti Faaletausaga a le Faaputuga-tupe mo le Lumanai Manuia o Tagata Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 8. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.10, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Inisiua Tau Soifua a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 9. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.11, Lipoti Faaletausaga a le Kamupani o Pulega o Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 10. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.12, Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Ma le 11. P.P.Palemene 2025/2026 Nu.13, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Ma le faaaloalo lau Afioga. Saunoaga faa-Minisita, le Afioga i le Sui Palemia. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Sui Palemia mo lau saunoaga faa-Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afioga i sui usufono mamalu o le Palemene o Samoa, aemaise le mamalu o Samoa o faafogafoga tapuai mai. Ou te tulai ma le agaga faaaloalo i lenei taeao e muai faaleo le faafetai o le avanoa mo lenei tautalaga faa-Minisita. E ui o lo o ogatasi ma aiaiga o le Tulafono Tumau ma o tatou le mafuta ma le Afioga i le Palemia i lenei taeao, o le Taitai o le Malo o lo o toesea ona o sailiga matagi i atunuu mamao. A o talotaloga ia tatou nofo tatalo pea mo le faamalologa mana a le Atua i Lana Afioga i le Taitai o le Malo, tatou talosia foi i le alofa o le Atua se aso e toe taliu mai ai i fanua ma tatou feiloai i le manuia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le aso o le uluai tauaofiaga a le Palemene o lenei Paeaiga Lona XVII. Ma mo ana taualumaga faagasolo masani e i ai lenei taeao fou. Ae o le Palemene ua filifilia e pei ona tusiaao i ai le atunuu e tatou te nofoia ai o latou nofoa e fai ma o latou sui e faaleo ma momoli o latou finagalo i le Palemene o le Fono Aoao Faitulafono a Samoa. O tatou foi na totofi e Samoa e taitai, e tautua, e puipui le lumanai o le atunuu i se amataga fou, e toe faufau ai se Samoa e sili atu lona filemu, lona manuia ina ua galulue felagolagomai lona Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matou te faatulou atu. Matou te faatulou i le tulaga faalupelupeina o Samoa o le atunuu pele, le tapuaiga a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Afifio Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Tuiatua ma lau Masiofo, lau Susuga i le Malietoa ma lau Masiofo, ae a lau Afioga Laulu Tiatia ma Pesone ma lou faletua. Le afio tapuai a Lana Afioga i le Faamasino Sili ma le paia o le Faamasinoga. O paia lava ia aua Aiga ma latou Tama, Tama foi ma Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Aemaise le tapuaiga tatalo a Faauluuluga o Ekalesia Kerisiano i Samoa, ae a auauna faauuina o le Talalelei i so o se fatafaitaulaga, aua lo tatou soifua faaleagaga e faavae ai Samoa i le Atua. E le faagaloina foi le tapuaiga a so o se Samoa i tafa e fia o le lalolagi o lo o silasila faafofoga tapuai mai, aemaise la latou tatalo ma le tapuaiga a o alofaiva lau Afioga ma le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faagaloina tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae. Afio le Afioga i le Kovana Sili, Lutena Kovana ma le Kapeneta. Afio le Afioga i le Peresetene o le Senate, Senatoa ma le Maota o le Senate. Afio le Afioga i le Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu o le Maota o Sui, tainane Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga Tuli Manua. Susu lava lea o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma le Launiu Saelua, Faatuiolemotu, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. Matou faatulou. Paia sausaugata na o Samoa e afua mai i le Malaetele seia paia Fili ma Puletuu, tauilo ai manu o Malo. Tulou, tulouna lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua faafetai mo le taulaga siitia i lenei taeao. O le tatou viiga lava lea e faamaualugaina ai le suafa o lo tatou Atua, ona o Lona alofa ma Lona agalelei i Lana tausiga faaauau i si o tatou atunuu ma le Palemene Lona XVII. Tumau atu ia te Ia le viiga nei ma le faavavau, e oo i le faavavau, e le aunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le toe aloina i tua se gagana, aua o lea ua faatino le finagalo o Samoa e ala i le musumusuga lilo a le Agaga Paia o le Atua, ma ua tuuina mai ai lo latou faatuatuaga ma faamoemoega lelei uma i le tatou taitaiga e i ai lenei aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou valaauina, o le valaauina mai le Atua. O le Palemene mamalu o Samoa i lana Fono Faitulafono, tofia ai lau Afioga o le Taitai o le Maota, o le Maota o le Palemene o Samoa. Ae a le alafa o le Maota o Samoa? Itu Agai ma ona Taitai, aemaise le Faigamalo i le taitaiga a le Afioga i le Palemia, o le Taitai o le Malo, Susuga i le Lauli o le Malietoa, Polataivao Leuatea Polataivao Smith. Matou te talitonu o tofiga uma mai le Atua e tauala mai i finagalo filifili o Samoa. o lo tatou lea valaauina, ia manuia Samoa, le atunuu e faavae ia te ia. Peitai, tautala ma le faaaloalo ma le ava tele, ona o lo o tu foi le loma i nisi o talosaga tau palota o lo o i luma o le Faamasinoga. Talu mai le maea ai o le tatou faiga palota aoao talu ai nei. E le toe sili la se matou tala, pe toe siitau lava o le agaga faafetai ia Samoa, i lana filifiliga e ala i le finagalo o le Atua. I le amanaia ai e le Palemene o le tausisia o le Tulafono, ua ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ao ona tatou faaaloalogia pea faagasologa ma le tutoatasi o matafaioi tauave a le itutino o le Faamasinoga. E i ai foi le talitonuga i le alofa o le Atua, o le a aumai ai se tali filemu ina ia manuia le lumanai tatou te olioli faatasi ai. Le mamalu e o le sui usufono o le Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le faafofogaaga a Samoa, maua mai tatou taualumaga. O lea ua amata faatino galuega a le tatou Faigamalo fou, o le amataga fou. O le valaauina lea o le Pulega Faatonu i lana Afioga i le Palemia filifilia o Samoa, fai le faiva o le tautua, le tautua e faavae i luga o pulega malo lelei, e ala i le faamaoni, manino ma le amiotonu a le Atua, ae tapena i le loto maualalo ina ua tatou talia o mea uma e mai le Atua. Le tautua e faavae i le atinae malosi o le tamaoaiga, ina ia faatumauina le tuputupuae o atinae ma avanoa tutusa mo tagata uma. Le tautua e faavae i le faatinoina o puipuiga o tagatanuu uma, aiga, afioaga, e ala i le tapenaga talafeagai ma mautu e lagolago ai le soifua manuia o tagata ina ia faalauleleia ma ia manuia le lumanai. I lenei foi taimi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faagasolo ai le faatinoga o tiute tauave o le Malo, lalaga ai ni faaiuga talafeagai e tusa o ana faiga faavae aoaotetele mo le manuia o Samoa. O lea ua faatino le faatofalaiga a le Malo e ala i le Poloaiga a Le Ao o le Malo mo le faatinoina o le Tala o le Tupe e i ai lenei taeao. E tusa ai o aiaiga o le Faavae mo faalavelave tutupu faafuasei, e tali atu ai manaoga o le tatou atunuu pei ona i ai faasilasilaga i lenei taeao. O lenei faaiuga sa faavae ona o itu ogaoga o le tamaoaiga ma le tulaga tau tupe e ao ona pasia e le Palemene mea seleni uma mo le faaaogaina e le Malo i ana feau ma ana galuega. Aua ua amata faagaoioiga nei ina ia mautinoa e mafai e le Malo ona faaauau ana matafaioi. E ui i lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o le aso 30 o Oketopa i le tausaga nei, o le a faamaeaina ai lenei Tala Faatatau o le Tupe Faafuasei. Aua o le ala lea i lenei taeao, o le uluai tauaofiaga a le Palemene ina ia tuuina atu Tala Faatatau o Tupe mo le 8 masina o lo o totoe o le tausaga faaletupe 2025/2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, e le faaitiitia le taua o le iloiloina faamaonia e le Maota lenei Tala Faatatau Autu o Tupe, a o le i taunuu atu i le faaiuga o lenei masina o Oketopa mo faamoemoega, ina ia mautinoa le faaauau pea o galuega faatino a le Malo e ala i auaunaga eseese e tali atu ai i manaoga o nai o tatou tagata e aunoa ma se faalavelaveina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Maota, Le taimi taua tele lenei mo i tatou o taitai filifilia o Samoa. Aua foi sa tatou molimau uma i le tele o faafitauli sa tatou feagai ai, ona o le tatou fefulituaai e ala i le eseese o tatou talitonuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te apo le taua o lenei taimi i le talitonuga. O se taimi talafeagai ua tatau ona faaalia ai lo tatou lototetele, lotogatasitasi, fegalegaleai, femulumuluai, ina ia tasi lo tatou talitonuga e faatino ai tonu fai ma faaiuga talafeagai mo le manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se galuega e sili atu nai lo le tautua. E leai foi se malosi e sili atu nai lo le lototele. E leai se malosi e mafai ai ona tatou tutu faatasi, vagana ua tatou fetalitonuai i le loto gatasitasi, ina ua tatou maua le loto maualalo i le Atua o le ona mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se laasaga e i ai le talitonuga e le mafaia ona o se talitonuga faale-tagata, ae faigofie mea uma pe afai e tatala outou finagalo ma o tatou loto e afio ai Keriso, o Le na mafaia tiga o le faaolataga mo i tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le anoliu o le faamatai, o le a le anoliu o le faamatai a Samoa? O le a le anoliu o le faamatai a Samoa? Aisea foi na finagalo ai outou tuaa o lalago mai tiasa, o le faamatai lea e faatotoga le anofale o le Palemene o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mamalu lea o le fesagaaiga ma le fealoaloaiga lenei a itumalo mamalu o le atunuu, ua fai ai sui mamalu o le Palemene ma sui o Samoa. O ai a ua tusi aao i ai itumalo, ua i ai faatasi ma le latou faamanuiaga i le mana o le latou tatalo ma le tapuaiga. O le fesili, o mapo ea? O mapo ea lea talitonuga o tuaa i lo tatou taimi? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou te fesili ea ia ai? Ae ou te fesili ea ia te ai? I le tuanai ai o faafitauli ma faafatiatamai na tatou asa mai ai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, naunau le loto, e tatau ona fanau mai i le Palemene lenei, o se Palemene e mitamita ai Samoa ma viia ai le Atua o lo o tatou faavae ai. O a tatou galuega faatino i aso uma, faamausali atili ai le talitonuga o le mamalu o le atunuu. Tatou faaiuga tonu ma le tatou agaga moni e lagolagoina tatou faamoemoe mo se Samoa manuia. Tatou te lagonaina le olioli ma le faagaeetia pe a liua le mutia ma fuga matagofie e totogo ae pea lava pea e manuia ai tupulaga o le lumanai. Tatou tulimatai le lumanai e aunoa ma ni feeseeseaiga. E na o le tasi lava le auala e mafai ai, o le tatou loto tetele e tautua si o tatou atunuu. O lenei Paeaiga fou, e i ai le talitonuga, e le mo le malosi, ae o le malosi lava ia o le malosi o le agaga, o le agaga e tautua, o le agaga o le Atua. Ia avea tatou ma faailoga o le faamaoni faatino galuega i le alofa, ina ua tatou loto tetele faatino le finagalo o le Atua. Lumanai manuia lena o Samoa, o lo o tatou loto i le valaauina, ina ia loto e tautua Samoa ma le faamaoni. Tulou, E le aoaia e Laupua Tamafaiga, ae o le faiva o le tautai, o upu masani, o le sa folau o le tatou Palemene, e tila i le tofa, e taumua i le faautaga, ae too i le finagalo o le Atua. O le tautaulemau lena. E maua figota mo le faiva o le Pule Faatonu pe afai e mapo matafaioi ma le mataitu a le Palemene. O le faavae sili lena, o faiga faatemokarasi moni lena, tatou te folau ai mo le manuia o Samoa. Samoa e le atunuu pele, faafetai i lou titi faitama, i lou finagalo faavalepale. Faafetai saili i le Atua e ala i le tatalo. A o feagai lo tatou atunuu, faagaseegase a Malo, o le upu moni, ua outou gapatia. Ua outou olooloia aua lo outou faamoemoe naunautai, ia maua se Samoa filemu. O lenei ua matou seei atu e tusa o la outou faiga filifiliga. Ae o le tatalo i lau Palemene, ia alofagia o tatou tutu faatasi, a o matou tauaveina le luitau o le fausiaina o se Samoa manuia ma le filemu. Matou te matua talisapaia sao taua o si o tatou atunuu. Ua oo mai le taimi e fausia ai so tatou sootaga mautu, e tuufaatasia ai ni vaega na vaevaeina ai lo tatou tutu faatasi i le tuanai. O le taimi nei, ua i o tatou luga le matafaioi o le toe fausia faatasi Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o Samoa o le atunuu mamalu, e mamalu ana taulaga, e mamalu ana tapuaiga, e fai mamalu ona faiva. O le tatalo lena. Manuia le alofaiva o le Palemene i lenei 5 tausaga. Manuia tele oe Samoa le atunuu pele. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa. Manuia tele taualumaga o le Palemene i lenei aso. Soifua. E momoli atu le faafetai a le Nofoa e tusa ai o le saunoaga matagofie a lau Afioga i le Sui Palemia o lau saunoaga faa-Minisita. Ia alofagia e le Atua tiute tauave aua le punopunou ai o le tautuaina o le tatou Malo. Lafo a le Komisi Faa-Palemene. Ia, o lea e matau atu o lea e tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Ia, saunoa mai. Faafetai mo lou avanoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu ma le agaga ma le faaaloalo e faatuina ai le lafo e faapea, Ina ia tusa ai ma aiaiga o le Tulafono Tumau a le Palemene, ia faataatia i luga o le Laulau-a-Fono a le Palemene le Saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia e pei ona folasia i luma o le Maota. Ma le faaaloalo. Ua faatu le lafo e tusa sa faaluaina e le Afioga i le Minisita o Fesootaiga faapea foi le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma le Minisita o Tupe Maua. O le fesili, fesili po o le a faamaonia le lafo. E finagalo i ai saunoa mai i le ioe, auese le leai, ua manumalo le ioe. Lafo a le Komisi Faa-Palemene. Ou te tapa lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ma o le Sui Taitaifono foi lea o le Komisi mo le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ou te faatu le lafo, Ina ia faamaonia e lenei Fono Aoao le Polokalama o Fonotaga Faale-Tausaga mo le tausaga faale-kalena o le tauaofiaga 2025 i le 2026 ua tuuina atu i inei e pei ona fautuaina e le Komiti Faa-Palemene. Aso ma masina. Oketopa 2025, aso 6 e pei ona tauaofia i le aso. Tesema 2025, aso 16. Ianuari 2026, aso 20. Lona lua, e tusa ai ma Tulafono Tumau 170(2)(A)(C)(B), ou te tolaulauina le toe faatulagaga o sui usufono o Komiti Faa-Palemene e pei ona fautuaina e le Komisi Faa-Palemene mo le faamaoniaina e le Fono Aoao. Komiti Muamua: Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. Sui Usufono Muamua: Afioga Afamasaga Leone Mati Vaili Masame, o le Sui Fofoga Fetalai, o le Taitaifono foi lea. Lona lua, Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma. Lona tolu, Afioga Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Lona fa, Afioga Leilua Sagato Karene. Lona lima, Afioga Taituave Lafaitele Valuaga Taatiti Iona. Lona ono, Susuga Honorable Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Lona fitu, Tofa Honorable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Lona valu, Tofa Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Ma le lona iva, Tofa Honorable Leatinuu Wayne Sooialo. Komiti lona lua, Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Sui Usufono muamua, Afioga Tilafono David Hunter. Lona lua, Afioga Aiolupotea Misa Tony Aiolupo. Lona tolu, Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma. Lona fa, Afioga Asiata Tavui Tafu Salevao. Lona lima, Afioga Taituave Lafaitele Valoaga Taatiti Iona. Lona ono, Tofa Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Lona fitu, Afioga Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata. Lona valu, Tofa Lima Grant Tualaulelei. Lona iva, Tofa Honorable Faleomavaega Titimaea Tafua. Komiti lona tolu, Komiti o le Vaega Tau le Va Fealoai. Sui Usufono muamua, Tofa Ale Vena Ale. Lona lua, Tofa Lavea Solomona Paulo. Lona tolu, Afioga Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Lona fa, Afioga Leilua Sagato Karene. Lona lima, Tofa Taufua Edmund Taufua. Lona ono, Afioga Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Lona fitu, Afioga Faumuina Opapo Soanai Oeti. Lona valu, Afioga Aeau Tima Leavai Seeta. Ma lona iva, Afioga Faalogo Asuao Kapeliele II Faalogo. Komiti lona fa, Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga. Sui Usufono muamua, Afioga Aiolupotea Misa Tony Aiolupo. Lona lua, Afioga Asiata Tavui Tafu Salevao. Lona tolu, Afioga Tea Tooala Peato. Lona fa, Afioga Taituave Lafaitele Valoaga Taatiti Iona. Lona lima, Afioga Vui Iiga Sione Iiga. Lona ono, Tofa Namulau'ulu Papali'i Leota Sami Leota. Lona fitu, Afioga Tuia Pu'a Fuatogi Letoa. Lona valu, Afioga Taioaliiseu Fiti Aimaasu. Ma le lona iva, Afioga Motuopuaa Seve Henry Afereti Papali'i. Komiti lona lima, o Komiti mulimuli foi lea, Komiti o le Vaega o Atinae Eseese. Sui Usufono muamua, Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma. Lona lua, Afioga Leilua Sagato Karene. Lona tolu, Tofa Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. Lona fa, Afioga Sala Paulo Tualapoto. Lona lima, Tofa Taufua Edmund Taufua. Lona ono, Tofa LEALAILEPULE Rimoni Aiafi. Lona fitu, Tofa Vaaelua Centenary Samau. Lona valu, Afioga Lefue Pelenise Lelevaga. Ma le lona iva, Tofa Honorable Mauu Atifale Siaosi Puepuemai. Ma le faaaloalo lava. Faalua e le Afioga i le Minisita o Faatoaga faapea foi le Minisita o Taaloga ma Soifua Fiafia. Fesili. Pe o le a faamaonia le lafo mo le Polokalame o Fonotaga 2025-2026 faapea sui usufono ua fautuaina mo Komiti Faa-Palemene o e ua finagalo i ai saunoa mai i le Ioe, Auese le Leai, ua manumalo le Ioe. Le aso tau le Malo, faitauga o Tulafono Tau Faaofi 2025 le 2026, le faitauga muamua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga muamua. Faapea foi le Minisita o Faatoaga. Fesili po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025 i lona faitauga muamua. O e finagalo ai saunoa mai i le Ioe. Alo ese le leai, ua manumalo le Ioe. O se Tulafono e faatagaina ai le faatatauina o nisi o faiga o tupe ma le faaputuga-tupe a le Matagaluega o Tupe ma le Teuga-tupe a le Tausimavaega a le Malo ma lona faaaogaina faapitoa i galuega faatino ma galuega faatino laiti e tuuina atu e Matagaluega ma Ofisa, galuega faatino e tuuina atu e isi vaega ma galuega ua faia e avea ma sui o le Malo mo le tausaga faaletupe e faaiuina i le aso 30 Iuni 2026. 2. Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 faataatia i luga o le Laulau-a-Fono. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai ma Tulafono Tumau 132(1), ou te faataatia i luga o le Laulau-a-Fono le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026. Lafo mo le faitauga faalua. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 i lona faitauga faalua. Le Afioga i le Sui Palemia, le Minisita o Faamasinoga faapea foi le Minisita o Faatoaga. 4. Saunoaga i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe mo lau saunoaga o le Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. O le lalolagi ma mea ua tumu ai, o a Ieova ia? O le atulaulau ma e nonofo ai, Aua o Ia lava na faavaeina ai luga o le sami, ma faamau ai luga o vaitafe. O ai ea se alu ae i le mauga o Ieova? O ai se tumau i lona afioaga paia? O le ua i ai lima mama ma le loto e mama, O le ua le naunau lona loto i le mea faatauvaa, ma ua le tauto faaoleole. Na te maua le manuia mai ia Ieova, ma le amiotonu mai le Atua o lona faaolataga. Tulouna ia oe Samoa o le ao e mamala, mai le uluai tafailagi seia paia iu o lagi. Tulouna ou paia faale-Atua, tulouna ou mamalu faale-atunuu, tulouna ou mamalu faale-Malo, o lea ua atoa lio o le masina faatali, ua atoa aua oe Samoa ma lou fala ua folaloa, aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatulou foi aua le tapuaiga mau a Tutuila ma Manua. O le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Tama a le Manuatele, Faleagafulu o le Motu, Tootoo o le Faleula ma le Laau na Amotasi. Tulouna ia. Tulouna ia Tiafau tauave, aua e Malaefono ma Maota tauave Samoa. Tulouna Lepea ma Vaitagutu, o le Malaefono e afifio ai Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga. E afio ai le Tupufia ia Faumuina, tainane tootoo fetalai e fa, Faleata ma ona Gafa ma le saofaiga. Ua malu tauee le aso, ua paia le alofā o le Maota Fono o le Palemene o Samoa, aua o lea ua atoa mamalu ma paia o le Fonousu, o le Fono Sili foi lea a Samoa Aoao. E afifio ai le paia o le Tafatolu o le Faigamalo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia, tainane Masiofo ma Faletua. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Sui Fofoga Fetalai, Taitai o le Itu Agai ma sui usufono uma o le Palemene o Samoa. Faatulou foi i lau Afioga i le Faamasino Sili, lau Afioga i le Peresetene, alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga, faapea le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o Samoa. Faatulou atu i lau Afioga i le Palemia. E ui e le o nofoia le nofoa o Tavita, manatu o lo o e taputapuai mamao mai, faapea le Sui Palemia ma le tatou Kapeneta. Tapuai maia ma le manuia, o lea o le a sii le vaatele i le tai, ma o le a toe lalafo le upega a Samoa. Tatou alepuna laia ma aleaga, ma o tatou oloolo pitovaa faatasi, ina ia aua ne i toe mamaioa ma mamaitaloa le sa folau o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai ma le Tulafono Tumau 131, e ia te au le ava tele e fai ai ma sui o le Malo, ou te tuuina atu ai i luma o le Laulau-a-Fono a le Palemene le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. E muamua pea ona sii le viiga ma le faafetai i le Tama i le Lagi mo ana faamanuiaga mo Samoa ma ona tagata, aemaise o lana taitaiga o lenei folauga ina ia mautu ma mausali le tamaoaiga mo nei ma a taeao. O le faamuamua o lenei folauga tau i atinae o lo o ave lava i o tatou tagatanuu ma aiga. E amata mai lava i le faifaatoaga i Savaii, i le faatauoloa i le maketi, faapea faiaoga o lo o aotauina alo ma fanau. O lea, o le Tala o le Tupe lenei, o se feagaiga i le va o le Malo ma ona tagata, po o le va o matua i le aso ma fanau i le lumanai. Taunuuga o le tamaoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e avea lenei avanoa ou te otootoina atu ai nisi o atinae ma tulaga na ausia i le faatinoina o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2021/2022 i le 2025/2026 talu ona faatinoina e oo mai i le tausaga faaiu lenei. Siitia o le Tamaoaiga. I le maea ai o tausaga sosoo e lua o pau le tamaoaiga talu ai aafiaga o le Koviti-19, na toe faatupulaia le tamaoaiga o Samoa i le tausaga faaletupe 2021/2022 i le tusa lea ma le 2.3%. O le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, lea na amata ia Iuni 2022 e oo atu ia Me 2023, na faamauina ai le siitia maualuga o le tamaoaiga i le 15.2% i le tausaga faaletupe 2022/2023 ma faailo ai le vave ona toe faatupulaia o le tamaoaiga. I le tausaga faaletupe 2023/2024, na amata ai ona telegese le faatupulaia o le tamaoaiga i le 4.8%, ae o le tausaga foi lea na ausia ai mo le taimi muamua le aofaiga o le tamaoaiga (nominal GDP) i le $3 piliona. I le tausaga faaletupe 2024/2025, na siitia ai le tamaoaiga o Samoa i le 4.2% ma ua atagia ai le faatumauina pea o le faatupulaia o le tamaoaiga e ui sa i ai ni aafiaga mai le motusia ma le tau faasoasoaina o le eletise. O le faamaite a le Malo i le Polokalame mo le Atinae o Itumalo, ua faamauina ai le sao taua o lenei atinae i le siitia maualuga ai o le tamaoaiga, e ui i le tele o luitau i lona faatinoina. O lenei polokalame sa maua ai avanoa mo aoaoga a alo ma fanau e tauala atu i le totogiina o pili aoga, o galuega faaleleia mo aoga amata faapea le siitia o le tumama lautele e tauala atu i le faaleleia o faleletaua mo aoga tulaga lua ma kolisi faaitumalo i le tele o nuu ma alaalafaga. Sa faapea foi ona maua le fesoasoani mo le atinaeina o pisinisi laiti, o le faatauina o oloa ma meafaigaluega mo faatoaga ma faigafaiva, faapea le fausia o auala galue agai i faatoaga. I tua atu o tupe sa faaaogaina i le Polokalame mo le Atinae o Itumalo, o lo o atagia ai taumafaiga e uunaia le atinaeina o nuu ma afioaga ina ia maua avanoa tutusa ma faaitiitia ai le tulaga maaleale o le soifuaga. E le gata i lea, e tele se sao o le Malo i le atinaeina o le vaega tumaoti sa tauala atu i le Vaega Tutotonu mo Pisinisi, lea sa nafa ma le faafoeina o le fesoasoani faameaalofa e tusa ma le $9 miliona talu mai le tausaga faaletupe 2022/2023. O lenei fesoasoani sa faamanuiaina ai pisinisi laiti e tusa ma le 500. Sa faaaoga foi le Faletupe mo Atinae o Samoa e faaui atu ai le $11 miliona mo nonogatupe e mamā tuutuuga ma tului. O lenei foi fesoasoani a le Malo sa faamanuiaina ai pisinisi e 110. Ina ia faaleleia le atinaeina o le soifuaga lautele, na siitia e le Malo le penisione i le $200 ma amatalia le faamanuiaga e $100 i le masina mo i latou e i ai manaoga tumau o le soifua i le tausaga faaletupe 2021/2022. O nei fesoasoani mo i latou e pito sili ona maaleale le tulaga o le soifuaga, ua mafai ai ona faaleleia le faatinoina o a latou faasoa ma faatupulaia ai le tamaoaiga. Na faatauina e le Malo e tauala mai i fesoasoani a ana Paaga mo Atinae se masini faata mo pusaoloa, le vaa tosovaa faapea le vaa a leoleo mo le puipuiga o le gataifale. Ina ia siitia ai le malupuipuia o tuaoi faava-o-Malo a Samoa ma faafaigofieina ai auala o fefaatauaiga. Tau o le soifuaga. Ua tuuitiitia le tau o le soifuaga (inflation) i le tusa lea ma le 3.6% i le tausaga faaletupe 2023/2024 mai le tulaga maualuga sa i ai i le tausaga faaletupe 2022/2023, lea na oo atu i le 12% ma le 8.8% sa i ai i le tausaga faaletupe 2021/2022. Mo le tausaga faaletupe 2024/2025, sa faamauina le toe pau atili o le tau o le soifuaga i le 1.8% ona o aafiaga mai isi atunuu o le lalolagi. Ona o aafiaga o le maualuga o le tau o le soifuaga, o lea na faatinoina ai le fetuunaiga o totogi mo le tau o le soifuaga mo tagata faigaluega a le Malo i le tausaga faaletupe 2023/2024 ma le 2024/2025. Sa faapea foi ona siitia le totogi maualalo (minimum wage) mai le $3 i le $4.84, lea sa faatino auauai ma siitia ai i le $4 ia Iulai 2024 ma toe siitia i le $4.84 ia Iulai 2025. Tupe faaagaaga i atunuu i fafo. O lo o faatumauina pea le maualuga o a tatou tupe faaagaaga i atunuu i fafo (foreign reserves), lea na siitia mai le $0.8 piliona i le tausaga faaletupe 2021/2022 i le $1.1 piliona i le tausaga faaletupe 2022/2023. E $1.4 piliona na faatupulaia ai i le tausaga faaletupe 2023/2024 ma toe siitia ai le $1.6 piliona i le tausaga faaletupe 2024/2025. O le uiga o lenei tulaga lelei, e 10.9 masina o oloa mai fafo na mafai ona faatupe i tupe faaagaaga i le tausaga faaletupe 2021/2022 ma le 2022/2023, ma siitia ai le 13.4 masina i le tausaga faaletupe 2023/2024. Na faaauau pea le siitaga i le 15.2 masina o oloa e faatauina mai fafo i le tausaga faaletupe 2024/2025. I le masina o Me 2023, na ausia ai e Samoa mo le taimi muamua le $1 piliona o ana tupe faaagaaga i atunuu i fafo, ma o se matatia tele lea na ausia i le vaitaimi tonu sa faamaeaina ai le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Tupe faamomoli mai fafo. O lo o faaauau pea le siitia o tupe faamomoli mai fafo talu mai le tausaga faaletupe 2021/2022, lea sa faamauina ai le $732.2 miliona. E $832.1 miliona sa lipotia mo le tausaga faaletupe 2022/2023, $877 miliona mo le tausaga faaletupe 2023/2024, ma oo atu ai le maualuga i le $900.6 miliona i le tausaga faaletupe 2024/2025. O lo o atagia ai le maoae o le fesoasoani mai pea o a tatou tama fanau o lo o aumau i atunuu i fafo, aemaise o a tatou tagata o lo o auai atu i galuega faavaitaimi. O le faamaonia ai o le Faiga Faavae mo Galuega Faavaitaimi ia Aokuso 2023, ua siitia ai e le Malo avanoa mo tagatanuu o Samoa e auai atu i galuega faavaitaimi i Ausetalia ma Niu Sila i le tai 6,000 i le atunuu. Ae peitai, e tele luitau sa feagai ma le faatinoina o lenei polokalame, e le o mafai ai lava ona ausia e Samoa fuainumera faatapulaaina i totonu o le Faiga Faavae. I le tulaga o faamaumauga, na siitia mai le 5,634 i le tausaga faaletupe 2021/2022 i le 8,336 i le tausaga faaletupe 2022/2023, i le 9,812 i le tausaga faaletupe 2023/2024, e aofia ai ma e o lo o galulue faavaitaimi i Amerika Samoa. Mo le tausaga faaletupe 2024/2025, e na o le 6,358 tagata galulue faavaitaimi sa faamauina mo Niu Sila ma Ausetalia. E ui i itu lelei o le polokalame i le faatupulaia o tupe faamomoli mai fafo, faatasi ai ma le atinaeina o le tomai ma agavaa o tatou tagatanuu, e manatu le Malo e ao ona toe iloilo totoa lenei faiga faavae ona o le tele o luitau. Tagata tafafao maimoa mai fafo ma tupe maua. Sa tele le aafiaga a le vaega maoti o tagata tafafao maimoa i le tapunia ai o faigamalaga faava-o-Malo, lea na faatoa tatala ia Aokuso 2022 ma faamauina ai le aofaiga o tagata tafafao maimoa mai fafo i le 124,655, atoa ai ma tupe maua e $421 miliona. Na siitia i le tausaga faaletupe 2023/2024 le fuainumera o tagata tafafao maimoa mai fafo i le 175,656, faapea tupe maua mai tagata tafafao mai fafo e $618.3 miliona. I le maea ai o le tausaga faaletupe 2024/2025, na faamauina ai le faatupulaia pea o fuainumera o tagata tafafao mai fafo i le 189,937, atoa ma tupe maua mai ai e $678.1 miliona. Ma o lenei aofaiga o tupe maua, ua maualuga atu nai lo le $542.5 miliona sa faamauina i le tausaga faaletupe 2018/2019, a o le i aafia le lalolagi i le faamai o le Koviti. Sa tele se lagolago a le Malo na uunaia ai le toe atinaeina ma le faaleleia o le vaega maoti o tagata tafafao maimoa talu mai le tausaga faaletupe 2021/2022 e tauala atu i fesoasoani faameaalofa o nonogatupe māmā tului faapea le tuusaunoaina o tiute mo atinae sa agavaa i ai le vaega maoti. O lea sa faamauina ai le siitia o le numera o apitaga mo tagata tafafao mai fafo ina ua faaopoopo ni faletalimalo fou e aofia ai le Survivor Samoa Resort, o le Mulifanua Beach Resort, o le Laimoa Hotel faapea ma le toe tatalaina o le Sheraton Samoa Aggie Grace Hotel and Bungalows i Apia. O le siitia o le tamaoaiga ma le faalauteleina o galuega faatino tau tagata tafafao maimoa i totonu o nuu ma afioaga, sa aofia ai galuega faaleleia mo mataaga faalenatura, faaleaganuu ma talafaasolopito o Samoa i se aofaiga e 57. Sa galulue soosootauau foi le Malo ma nuu ma afioaga i le faatinoina o le polokalame mo le faamatagofieina o aai lea sa mataituina i le vaitau o le fonotaga a Faauluuluga o Malo o le Taupulega ia Oketopa 2024. I le tulaga o le avefua a si o tatou atunuu, le Samoa Airways, sa tele se galuega na faatinoina i le 3 tausaga ua mavae, e toe faatulaga ai aitalafu a le kamupani faapea le faagaoioiga. E oo mai i le faaiuga o le tausaga faaletupe 2024/2025, ua pau maualalo le aofaiga o aitalafu mai le $80 miliona sa faamauina ia Iuni 2022 i le $10 miliona. Na mafai ona ausia lenei tulaga lelei ona sa faaaogaina le faamalumaluga a le Malo sa i ai, e tusiesea ai mai tusi a le Kamupani le $5 miliona o le aitalafu sa i le UTOS ae totogi sao e le Malo. Faapea fesoasoani tau tupe sa tuuina atu mai le Tala o le Tupe a le Malo. Sa faamauina foi se siitia maualuga o le sao (equity) i le $33 miliona pe a faatusatusa atu i le pau e $54 miliona sa i ai ia Iuni 2022. O se siitaga e $87 miliona. I le tulaga o tupe mama net profits after tax. E $87 miliona foi sa ausia i le 3 tausaga e oo mai ia Iuni 2025. Pe a faatusatusa lea i le gau e $93 miliona sa i ai i le 5 tausaga i luma atu o le 2022. O lea tulaga maoae na mafai ona ausia i nei tausaga e 3, ua mautinoa ai le mauaa ma le mausali o le talitonuga o le Samoa Airways ma le Malo i le sao taua o le vaalele i le uunaia o le tamaoaiga o Samoa, ma sa le faavaivai ai a o tele se aafiaga tau tupe o le Kamupani. Aofai o tagata faigaluega. Na faaauau pea ona faatupulaia le aofai o tagata faigaluega talu mai le tausaga faaletupe 2021/2022 mai le 96,721 i le 98,764 i le tausaga faaletupe 2022/2023, ma toe siitia i le 103,898 i le tausaga faaletupe 2023/2024. I le tausaga faaletupe 2024/2025, na faamauina ai le 104,976 o le aofaiga o tagata faigaluega, ma atagia ai le faatupulaia pea o avanoa faigaluega i totonu o Samoa. E 153 ni avanoa faigaluega sa mafai ona mauaina ina ua faavaeina Ofisa o itumalo e 51 i lalo o le Polokalame mo le Atinae o Itumalo. Sa uunaia ai foi polokalame faale-aoaoga i totonu o nuu ma afioaga e aofia ai aoaoga tau suisui, faiga faatoaga, faiga faiva ma le kamuta. O nisi o fesoasoani sa faapea ona faatino, sa tauala atu lea mo pisinisi laiti, atoa ai ma le fesoasoani e amatalia ai pisinisi sa faamanuiaina ai autalavou i nuu ma afioaga e 66. Oloa auina atu i fafo. Na faapea foi ona siitia le tauaofai o oloa e auina atu i fafo mai le $82.9 miliona i le tausaga faaletupe 2021/2022 i le $119 miliona i le tausaga faaletupe 2022/2023, ae tuuitiitia i le $104.4 miliona i le tausaga faaletupe 2023/2024 ona o aafiaga i fefaatauaiga i le lalolagi. Peitai, na toe sii atu i le $105 miliona i le tausaga faaletupe 2024/2025. O oloa masani a Samoa o lo o auina atu i fafo e aofia ai i'a, suauu popo ma le talo. O lo o faaauau ai pea e le Malo galuega atinae i a tatou auala mo femalagaaiga ina ia mautinoa le saogalemu mai aafiaga i suiga o le tau. O nei atinae e ogatasi ma galuega faaleleia i auala galue i faatoaga o lo o faatupeina i lalo o le Polokalame mo Atinae o Itumalo ina ia faaleleia ma faafaigofieina auala o fefaatauaiga mo a tatou oloa tau faatoaga e auina atu i fafo. Sa lagolagoina foi e le Polokalame mo le Atinae o Itumalo ia pisinisi a le aufaifaiva i nuu ma afioaga. Aitalafu a le Malo. O lo o faamauina le faaitiitia pea o tulaga o aitalafu a le Malo talu mai le tausaga faaletupe 2021/2022 e pei ona atagia i le pau o le aofaiga o aitalafu i le $760.4 miliona i le tausaga faaletupe 2024/2025. O se tuuitiitiga e tusa ma le $189.1 miliona. A faatusa le tamaoaiga, ua tele se faaitiitiga mai le 41% i le tausaga faaletupe 2021/2022 i le 31.8% i le tausaga faaletupe 2022/2023 ma toe faaitiitia i le 25.2% i le tausaga faaletupe 2023/2024, ae oo mai ai i le maualalo e 21.2% i le tausaga faaletupe 2024/2025. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le silafia e lau Afioga ma le mamalu o le Palemene, e 6 ni nonogatupe ua maea ona totogiina e le Malo talu mai le tausaga faaletupe 2021/2022 i le 2024/2025. E 5 nonogatupe mai faletupe i fafo atu o Samoa, e aofia ai le 3 mai le Faletupe o Atinae o Asia, 1 mai le Faletupe o le Lalolagi ma le 1 mai le Faalapotopotoga o Atunuu o lo o Faataueseina le Suauu po o le OPEC. E 1 le nonogatupe i totonu o Samoa mai le Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi e Samoa po o le UTOS mo le aitalafu a le Faalapotopotoga o Esetete Tausi a Samoa ua maea ona totogiina. Vaaiga taulai o le tamaoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, e tusa ai ma le Lipoti o le Vaaiga Taulai mo le Tamaoaiga o le Lalolagi a le Faalapotopotoga Faaputugatupe a le Lalolagi ia Iulai 2025, e ono faaitiitia le faatupulaia o le tamaoaiga o le lalolagi i le 3% i le 2025 ma le 3.1% i le 2026, ona o luitau i tulaga tau tupe, feteenaiga faava-o-Malo, tulaga le mautonu o faiga faavae, faapea le ono siitia maualuga o le tau o oloa. I le itulagi o le Pasefika, o lo o faapea foi ona matauina le telegese o le siitia o le tamaoaiga o atunuu o le Pasefika, ona o le toe foi o tamaoaiga o nisi o atunuu i lona tulaga masani ma le tulaga maualuga sa i ai ina ua maea le faamai o le Koviti, atoa ai ma luitau faalotoifale faapea le tulaga maaleale o atumotu laiti mai aafiaga mai fafo. Mo Samoa, o lo o fuafua e faatupulaia le tamaoaiga i le tausaga faaletupe 2025/2026 i le 4.5%, e tusa lea ma le faamaeaina o taunuuga sa fuafuaina i le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa e ala i le faatinoina o faamaite a le Malo aemaise le siitia o vaegatupe mo le faaauauina o le polokalame mo le atinae o itumalo. O le toatele o tagata faimalaga mai mo le palota tele ia Aokuso 2025, faatasi ai ma le faatinoina o poloketi o lo o fesoasoani mai ai a tatou paaga mo atinae. Faavae o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, o le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 o lo o fua i taunuuga faamauina. A o faagasolo le tausaga faaiu o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2021/2022 i le 2025/2026, lea sa limataitaiina ai foi le faatinoga o faamaite a le Malo i le 4 tausaga ua mavae. O lenei foi Tala o le Tupe o le a faamaeaina ai atinae e faatino e le Malo i lalo o le Taiala o le Lumanai Manuia o Samoa o lo o i ai nei ma fausia ai se faavae e tapena ai le isi taiala fou mo le atinae o Samoa i le isi 5 tausaga. O le Tala Faatatau Autu o le Tupe o lo o fuafuaina i le tulaga gafatia o le tamaoaiga o i ai nei. E ui o lo o mausali le tamaoaiga, ae o lo o faaauau pea le feagai o tagata Samoa ma pisinisi ma luitau o le tau o le soifuaga ona o tulaga lamatia o i ai nei le tamaoaiga o le lalolagi. Ona o lea, ua alagatatau i le Malo ona faamausali faiga faavae mo le puleaina lelei o tupe faapea le toe uunaia atili o ni taiala autu mo le faamaite o le tamaoaiga ina ia mautinoa avanoa tutusa mo aiga ma nuu uma o Samoa aemaise i latou e maaleale le soifuaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 ua folasia nei i luma o le Laulau-a-Fono a le Palemene i lona Paeaiga Lona XVII i le maea ai o le faiga filifiliga a le atunuu ia Aokuso 2025. E ui ua faatuai lona tuuina atu i luma o le Palemene, ae o lo o faatumauina pea o le Tala o le Tupe mo le tausaga atoa mai lava ia Iulai 2025 seia paia Iuni 2026, e pei ona maioio i lalo o le Tulafono mo le Puleaina o Tupe a le Malo 2021. Ua aofia uma i lenei Tala Faatatau Autu o le Tupe, tupe faaalu i vaega uma o lo o ave i ai le faamuamua faapea ma atinae. O lenei faiga ina ia mautinoa le fuafuaina lelei ma le tuuitiitia o le toe faatinoina o se Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe, seivagana ua afea Samoa i ni mala faalenatura, faalavelave faafuasei, po o se faalavelave faale-soifua maloloina. O lo o atagia i le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 fuafuaga ma faiga faavae a le Malo mo le uunaia o atinae a nuu ma afioaga faapea le faamausaliina o le siitia ai o le tamaoaiga. E tusa ai ma vaega sa folasia, e tuuina atu lenei Tala Faatatau Autu o le Tupe i lalo o le Sini Autu e faapea: Samoa, tulai maia, o le tatou sa folau e fautele. O lenei Tala o le Tupe mo le manuia o tagatanuu uma, sa taialaina i futia ua sola ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a taeao. Taiala o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu, o le aotelega o le Tala o le Tupe ua folasia i le Maota, o lo o faamauina ai le faasiliga o tupe alu i lo tupe maua e tusa ma le 3.5% o le tamaoaiga, a o galulue pea le Malo i le faaauauina o le faatinoga o fuafuaga mo le faamautuina ma le faatupulaia o le tamaoaiga o le atunuu. O le taiala o le Tala o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2025/2026 o lo o fausia mai faiga faavae e 5 o lo o taulai i le faamautuina o le tamaoaiga ina ia siitia ai le soifuaga manuia lautele ina ia ogatasi ma le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa 2021/2022 i le 2025/2026. E aofia ai: Muamua, siitia o avanoa tutusa mo tagata uma. O lo o faamuamua pea o tatou tagata i a tatou polokalame tau atinae, ma o le polokalame o le atinae o itumalo o le sootaga lea o faamuamua a le Malo ma pulega a nuu ma afioaga, e uunaia ai atinae faalotoifale. O lo o faaauauina pea ona avea lenei polokalame ma faavae autu mo le faatuputupulaia o le tamaoaiga o itumalo uma, ma e $91.8 miliona ua faamatuuina i ai mo lenei tausaga faaletupe. Ua siitia ai lea mai le $1 miliona i le $1.8 miliona mo itumalo taitasi, e faaatoa ai le $5 miliona a le itumalo e tusa ai ma le faataua a le Malo i lalo o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa. O lenei poloketi o le a uunaia atili ai itumalo i le faatinoina o atinae talafeagai mo le latou siosiomaga, ma e atagia ai le faatuatuaga o le Malo i nuu ma afioaga e mafai ona latou faatinoina galuega e tali atu ai i faafitauli faalotoifale. O lo o faatinoina le iloiloga o le faavaa mo le faiga faavae ma le taiala ina ia faaleleia ai le faatinoga o lenei polokalame taua. O lo o ave foi le faamuamua a le Malo i le siitia atili ai o le manuia lautele mo tagatanuu, aemaise lava i tagata matutua ma i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. O le a amata ia Novema 2025 ona siitia le penisione faapea le fesoasoani mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua i le $300 i le masina. O lenei fesoasoani o le a faamanuiaina ai i latou e tusa ma le 15,099. O lo o faatino foi tapenaga mo le siitia ai o le fesoasoani mo i latou ua 70 tausaga le matutua ma sili atu mo le tausaga faaletupe o lumanai. O lenei fesoasoani e le gata e faamama avega i le taugata o le soifuaga, ae faamausali ai le naunautaiga a le Malo mo le tausia o le manuia lautele. Ua siitia foi le fesoasoani mo Faalapotopotoga Tumaoti faapea Faalapotopotoga o lo o faatinoina le auaunaga o le tausia o tagata matutua mai le $2.6 miliona i le $8.97 miliona. E tai $100,000 le fesoasoani tau tupe a le Malo mo le mapu i Fagalele ma le mapu i Pulotu, e amanaia ai lo latou sao taua i le tausiaina o tagata matutua. O lo o faatumauina pea le lagolagosua a le Malo mo le fausiaina o fale saogalemu mo aiga lima vaivai i nuu ma alaalafaga. O le polokalame mo le fausiaina o apitaga mo tagatanuu lima vaivai o le a siitia mai le $500,000 i le $1 miliona. E 306 aiga lima vaivai mai nuu e 141 ua faamanuiaina i lenei polokalame. O lo o galulue faipaaga ai le Malo ma le ADRA Samoa. E $6 miliona le vaegatupe o le a faamatuuina foi e le Malo i le Faalapotopotoga o Fale a Samoa mo nonogatupe mamā le tului a tagata lautele mo le fausiaina o latou maota. O le a tele le siitaga o le fesoasoani a le Malo mo Faalapotopotoga tau Pisinisi mai le $7.1 miliona i le $23.85 miliona e amanaia ai lo latou sao taua i le atinaeina o le atunuu, ofoina o le tele o avanoa faigaluega aemaise o le manuia lautele o tagatanuu. O nei faiga faapaaga uma e faamautuina ai le talitonuga maumaututu o le Malo o le ausia o taunuuga o le atinae e afua mai i le galulue faatasi, felagolagomai ma le fefaasoaai o matafaioi o vaega uma o le tamaoaiga. 2. Faaauupegaina o Tagata mo le Lumanai. O le fatu o so o se atunuu o ona tagata, ma o le tatou lumanai manuia o lo o taoto i tupulaga fai mai pe afai e lelei le tapenaina o lona atinae. O le afuaga lea ua ave i ai le faamamafa i aoaoga masani ma aoaoga faamatata eseese e ala i polokalame faasikolasipi ma le faa-aperenitisi. E $10 miliona ua faaagaaga mo polokalame faasikolasipi a le Malo mo avanoa i aoga faamatata eseese (vocational studies). E aofia ai auaunaga mo tagata tafafao maimoa mai fafo (hospitality) ma faiaoga mo aoga amata. Ua faaopoopo avanoa faasikolasipi mo i latou o lo o saili faailoga maualuluga i Niu Sila ma Fiti, e faaopoopo ai i avanoa faasikolasipi ofoina mai e Paaga mo Atinae. O le fesoasoani masani a le Malo mo aoaoga o le a siitia mai le $18 miliona i le $18.5 miliona. $18.5 e lagolagoina ai le faaleleia atoatoa o vaega o lo o tapue ai le ola aoaoina, e aofia ai ma aoaoga mo i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua. O le faamoemoe ia lava tapena le tulaga i aoaoga ina ia gafataulimaina mataupu o lo o aoaoina, e aofia ai ma suiga faatekonolosi. Ua iloiloina e le Malo le Polokalame mo le Aoaoina o Mataupu Faa-Aperenitisi, i le faaitiitia lea o le tau e totogi atu e le tagata faigaluega mai le 20% i le 5%, ae siitia le fesoasoani a le Malo mai le 50% i le 65%. O lenei suiga o le a faafaigofie ma taugofie mo tagata faigaluega, aemaise lava tupulaga talavou o lo o tausaili faailoga aloaia i nei matata faapitoa e pei o le faakamuta, palama ma le faimoli. O nei fesoasoani o lo o atagia ai fuafuaga a le Malo mo auaunaga faigaluega e faatonufolau ai lana faamuamua mo le atinaeina o tomai, agavaa ma avanoa faigaluega. O lo o ave foi le faamuamua a le Malo i tulaga tau taaloga mo le atinaeina o tupulaga, soifua maloloina ma le fiafiaga lautele o tagata. Ua siitia le fesoasoani mai le $2.5 miliona i le $6 miliona ina ia amanaia le faatuputupulaia o le fiafia o fanau o lo o auai atu i taaloga afeleti ma asosi o taaloga. Talu mai lava ona faavae lenei fesoasoani a le Malo i le tausaga 2022/2023, ua silia ma le 50 asosi tau taaloga ua faamanuiaina ma maua le avanoa e auai ai i taaloga faaitulagi ma faava-o-Malo faapea taamilosaga e faia i totonu o le atunuu. O le siitia o fesoasoani faamatuuina atu a le Malo mo le atinaeina o aoaoga ma taaloga e aofia ai avanoa sikolasipi, faa-aperenitisi ma mafutaga faaleaoaoga. O se fesoasoani foi lea i le atinaeina o le tomai ma le agavaa o tagatanuu o Samoa. 3. Faalauteleina o avanoa i auaunaga aupito sili ona manaomia mo tagata lautele. O le maua ai o avanoa i auaunaga taua ma aupito sili ona moomia, o le faavae lea o atinae e amanaia tagata uma. O le tiute tauave o le Malo, o le faamautinoa lea o avanoa tutusa o tagatanuu uma o Samoa i nei auaunaga mo le soifua manuia ma le atinaeina o le tamaoaiga. I le itu tau soifua maloloina, o lo o faamanuiaina pea tagata Samoa i auaunaga o le tausiga muamua o le soifua maloloina i totonu o nuu ma afioaga (primary health care), auaunaga o tausiga ma togafitiga muamua e aofia ai falemai faaitumalo (secondary health care), faapea ma togafitiga ma auaunaga tutotonu ma le taofia ai o gasegase (tertiary health care). O lea ua faaluaina ai le vaegatupe mo togafitiga i atunuu i fafo i lona aofaiga e $12 miliona ina ia mafai ai ona auina atu gasegase e le o mafai ona togafitia i totonu o le atunuu. O lenei fuafuaga o lo o atagia ai le faamuamua a le Malo i le itu tau soifua maloloina mo tagatanuu uma. E le o tuumamaina foi i le silasila a le Malo le siitia o le tulaga o le auaunaga ofoina atu i le atunuu i le itu tau suavai mama faapea le malosiaga faaeletise, aemaise lava i afioaga ma nuu i tua. Ua faamatuuina mai ai le $5 miliona mo le Pulega o le Suavai faapea le isi $5 miliona mo le Faalapotopotoga o Malosiaga Faaeletise. O lo o vaai taulai foi le Malo i fuafuaga o atinae tetele e pei ona faailoa i lalo o le Polokalame Tau Atinae a le Malo (Public Sector Investment Programme) mo vaega maoti tau malosiaga, suavai mama ma suavai lafoai, felauaiga ma fesootaiga faatekonolosi. O le a galulue soosootauau ai ma ana paaga fesoasoani mo le atinae. E $880,000 ua faatatauina i lalo o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu ina ia mautinoa le faasopolia o aoga uma a le Malo i auaunaga faatekonolosi. O se tasi o naunautaiga o nei atinae tetele, o le faaleleia lea o auala galue i totonu o nuu ma afioaga, aemaise lava i nofoaga o lo o faigata ona uia. Ua faamatuuina atu ai le $2 miliona mo le fausia o auala galue e le Pulega o Felauaiga i le Laueleele e faafaigofie ai femalagaaiga a le mamalu o le atunuu. O nei atinae mo le faaleleia o auaunaga mo tagata lautele e aofia ai le suavai, eletise, auala ma fesoasoani faatekonolosi, e mautinoa ai avanoa tutusa mo tagata uma ma faafaigofie ai fesootaiga o tatou aiga. O le fausia ai o taligalu malosi, faaaogaina o malosiaga faafouina aemaise le faaaogaina tatau o eleele, o le a puipuia ai o tatou tagata ma lo tatou siosiomaga aua tupulaga fai mai. 4. Faatupulaia le siitia o le tamaoaiga ma fefaatauaiga. O le puleaina ma le fausiaina o se tamaoaiga mauaa o lo o avea pea lea ma faatumutumuga o taumafaiga a le Malo ma lona atinaeina. O Tesema 2025 ua fuafuaina e faamaea ai le maketi i Savalalo. O le a siitia ai nisi avanoa mo le aufaipisinisi laiti ma fefaatauaiga, ma fesoasoani ai i le sao i le uunaia o le tamaoaiga. Ua ogatasi lea ma le manulauti a le Malo ina ia faaauauina pea lana faigapaaga ma vaega tumaoti. O lo o faaauau pea ona uunaia e le Malo atinae tau faatoaga faapea avanoa mo le auina atu o fua o faatoaga i atunuu i fafo. Ua i ai le faamoemoe o le a faamaeaina le fausiaina o le fale tapena oloa i Atele (pack house) i le masina o Tesema 2025, faapea ma le faaaogaina o tatou masini tetele mo faatoaga faapisinisi o lo o i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva i lalo o le Poloketi Fesoasoani a Saina, China Samoa Agricultural Mechanization Project. Ua i ai foi loli fou e 2 e feaveai ai lafumanu faapea ma le taavale e i ai le masini fasi manu e fesoasoani atu ai le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva i le mamalu o le aufai lafumanu faapea itumalo o le a faatinoina a latou atinae tau faatoaga i lalo o le polokalame mo le atinae o itumalo. E $16 miliona tala se vaegatupe faaagaga mo nonogatupe e māmā tului mo faipisinisi ma tagata lautele. E aofia ai le $10 miliona tala e tuuina atu i le Faletupe o Atinae o Samoa e fesoasoani i faipisinisi gaosi oloa, pisinisi tau faatoaga ma auaunaga tau i tagata tafafao maimoa mai fafo. O le isi $6 miliona tala o le a tuuina atu e tai $3 miliona tala mo le Ofisa mo Pisinisi Laiti ma le Faletupe o Atinae e Samoa e faatupulaia ai avanoa mo faipisinisi laiti i nonogatupe e māmā le tului. O lo o faaauauina foi le fesoasoani a le Malo e tauala atu i le Ofisa mo Atinae o Pisinisi Laiti mo le Faamaoniga o Nonogatupe (Loan Guarantee Scheme) mo aufaipisinisi laiti uma. O le faalauteleina o vaegatupe ma maketi talafeagai e agavaa ai o tatou tagata, o le a tatalaina ai le avanoa mo le atinaeina o taleni e aofia ai meataulima, musika ma talatuu. O le a fesoasoani lea i le faatupulaia o oloa gaosi ma tupe maua, ina ia fesoasoani i le atinaeina o pisinisi faapea le faalauteleina o auaunaga mo fefaatauaiga. O le a siitia tupe fesoasoani a le Malo mo le Ofisa o Atinae o Pisinisi Laiti ma le Faalapotopotoga mo Pisinisi Alamanuia o Samoa. 5. Toefuataina o Ofisa ma Auaunaga a le Malo. O se tasi o matafaioi taua o lo o silasila mamao ai le Malo, o le faamalosia lea o pulega lelei. O lenei Tala o le Tupe, o le a vaeluaina ai matafaioi o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua ma avea ai o le Matagaluega o Tiute ma le Matagaluega mo Tupe Maua, ina ia taatia ma maioio lelei ai o latou tiute tauave. O le a aloaia ai foi le faatuina o le Pulega o Oloa Auina atu i Fafo o Samoa, o se Faalapotopotoga Tumaoti na te faalauiloaina ma uunaia le atinae o oloa auina atu i atunuu i fafo. O le a faamaapeina foi le Faalapotopotoga o Eleele a Samoa, ma o le a tuufaatasia ana galuega tauave i totonu o le Matagaluega o Eleele ma Fua Fanua. E faapea foi ma le Pulega o Fale ma Malae Taalo o Samoa, o le a tuufaatasia i lalo o le Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafiaga o Tagata. Ae le gata i lea, o le a faaauau pea ona iloilo ma fetuunai e le Matagaluega o Tupe faailoilo o fua faatatau o galuega faatino e vaavaalua lea ma le Toefuataina o Tulafono e taulai i le faafouina o taiala faatonutonu ma le faaleleia atili o pulega. O nei fuafuaga o le a mafai ai ona iloa le talafeagai o faiga faavae a le Malo. Ua matauina foi le agai i luma o le mulimulitaia e Matagaluega ma Ofisa o faiga faavae tetele a le Malo e aofia ai le faavaa o le faataatiaga o fuafuaga a le Malo ma le faavaa mo le puleaina lelei o aseta. O lo o faaleleia foi sisitema faatekonolosi ina ia mafai ai ona faamautu faamaumauga a le Malo aua le mataituina o le faaaogaina o tupe ma ona taunuuga. O pulega mautu o le ogatotonu lea o se tamaoaiga mauaa. O le tatou aganuu faatuatua ma le faasinomaga e limataitaiina ai le ola tautua ma le galulue faatasi aua se Samoa ia maopoopo. Otootoga o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, o le a ou otoina atu loa vaega uma o le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2025/2026. Tupe maua. Tupe maua masani $866,929,659. Tupe faameaalofa mai fafo: $163,754,442. O le tuufaatasiga o tupe maua: $1,030,684,101. Tupe faaalu: Tupe faaalu faaletulafono: $158,658,435. Polokalame o tupe faaalu: $921,251,553. Tupe faaalu le fuafuaina: $27,637,547. Tupe faaalu mo atinae: $133,988,219. O le tuufaatasiga o tupe faaalu: $1,241,535,754. Faasiliga o tupe alu i tupe maua: $210,851,653. Faatupeina mai Tupe Fesoasoani Tuusao mo le Tala o le Tupe: $132,394,868. Fesuiaiga o tinoitupe a le Malo: $78,456,784. O le aotelega o le Tala o le Tupe mo le tausaga faaletupe 2025/2026, o lo o faamauina ai se faasiliga o tupe alu i tupe maua e $210.9 miliona e tusa lea ma le 3.5% o le tamaoaiga i lalo o le auivi o faamaumauga o tupe a le Malo po o le GFS. Faavae o tupe maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei Tala o le Tupe o lo o faaauau pea ona atagia ai le naunautaiga a le Malo i le faatumauina o tulaga mautu o tupe, e ala lea i le le siitiaina o lafoga faaopoopo i luga o oloa ma auaunaga VAGST ma lafoga i luga o tupe maua income tax. E tumau pea le uunaia o tupe maua a le Malo e tauala atu i le mulimulitaia o taiala ma faiga faavae o lo o faamalosia e le Matagaluega mo Tupe Maua ma le Matagaluega o Tiute. O nei taumafaiga ina ia mautinoa o lo o ausia e tagata totogi lafoga a latou matafaioi, a o malupuipuia pea tupe maua a le Malo e fesoasoani mo le tuuina atu o auaunaga ma le faatinoina o atinae. O lenei Tala o le Tupe ua faamauina ai le siitia maualuga o tupe maua mai tupe faasili mai tupe mama a Faalapotopotoga a le Malo, e aofia ai le $1 miliona mai le Samoa Airways mo tausaga faaletupe e 3 (2023, 2025) ma le $12 miliona mai le Pacific Forum Line (PFL) mo tausaga faaletupe e 4 (2021, 2024). O nei tupe maua sa tauaaoina mai i totonu o le kuata muamua o le tausaga faaletupe 2025/2026. O vaegatupe faamauina mai le PFL ua atagia ai le ausia o faiga faapaaga ma le Neptune Pacific Line sa faavaeina i le tausaga 2014 talu ona faatau motu e le Malo le Kamupani i le 2012 mo le faaleleia o auaunaga o vaa ma fefaatauaiga i le atu Pasefika. O le aso 1 Ianuari 2026 o le a aoina ai le lafoga mo otaota lafoai (waste levy) i luga o oloa e aofia ai fagu uga, atigi apa alamini ma taavale. O lenei fua faatatau e faamalosia ai taumafaiga mo le vaavaaia lelei o otaota lafoai, faaitiitia le faatamaiaina o le siosiomaga ma le malupuipuia o punaoa faalenatura mo tupulaga fai mai. Galuega faatino ma atinae o lo o ave i ai le faamuamua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, o le aotelega o tupe faaalu mo le tausaga faaletupe 2025/2026 o lo o fuafuaina i le $1.24 piliona. O lenei aofaiga o lo o aofia ai ma tupe faatatauina mo poloketi e faatupeina mai paaga mo atinae. O lo o atagia ai se siitaga e tusa lea ma le 7% o tupe faaalu o lo o fuafuaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a ou auiliiliina atu loa vaegatupe ua faatatauina mo Matagaluega ma Faalapotopotoga taitasi mo le tausaga faaletupe 2025/2026. Muamua, Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Tuufaatasiga $22,984,980. Galuega faatino a Matagaluega $13,624,350. Galuega faatino tuuina atu i isi vaega $6,044,865 ma e aofia ai le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi a Samoa $5,654,865. $200,000 Sosaiete mo le Puipuia o Manu. $150,000 Faalapotopotoga mo le Atinaeina o Pisinisi a Tina ma Tamaitai. $20,000 Asosi o Faifaatoaga o Samoa. $20,000 Asosi a Tautai a Samoa. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo $3,315,765. 2. Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. O lona tuuaofaiga $21,004,417. Galuega faatino a Matagaluega $5,913,290. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega $12,720,000 e aofia ai le fesoasoani mo le Ofisa o Tagata Tafafao mai Fafo $11,430,000. Faalapotopotoga a le Aufaipisinisi Alamanuia o Samoa $550,000. Ofisa mo le Atinaeina o Pisinisi Laiti $450,000. Faalapotopotoga o Pisinisi Gaosi Oloa $100,000. Asosi o Pisinisi Faletalimalo a Samoa $100,000. Fesoasoani mo le Asosi o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo i Savaii $50,000. Fesoasoani mo le Faalapotopotoga mo Pisinisi a Salafai $20,000. Fesoasoani mo le Asosi o le Aufaimamanu a Samoa $20,000. Fesoasoani mo le Asosi o Tagata Faigaluega $20,000. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo $2,371,127. 3. Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi. O le tuuaofaiga $11,973,261. Galuega faatino a Matagaluega $5,759,224. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega Ofisa o le Pule Faatonu $3,201,250. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo $3,012,786. 4. Matagaluega o Aoga ma Aganuu. O lona tuuaofaiga $134,407,987. Galuega faatino a Matagaluega $85,489,053. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega $41,780,570 e aofia ai le Iunivesite Aoao o Samoa $18,083,570. Pulega o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa a Samoa $5,000,000. $18.5miliona fesoasoani a le Malo mo aoga. Asosi mo Tagata e Po le Vaai $100,000. Asosi o Tagata Faailo Upu i le Gagana Faaitaga Samoa $100,000. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $7,135,364. $1,500,000 mo le Polokalame e Siitia ai Faailoga Taualoa mo Faiaoga. $880,000 mo le fesoasoani tau initaneti mo aoga a le Malo. 5. Matagaluega o Taaloga, Alagaoa mo le Fiafiaga o Tagata. O lona tauaofaina e $11,160,068. Galuega faatino a Matagaluega - $4,075,531. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega. Pulega o Fale ma Malae Taalo a Samoa - $380,000. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $6,705,137. $6,000,000 mo le fesoasoani i atinae o Asosi Eseese o Taaloga. 6. Matagaluega o Tupe. O lona tuufaatasiga e $132,814,395. Galuega faatino a Matagaluega - $20,542,865. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $112,271,530, e aofia ai le $52,500,000 mo le Penisione mo Tagata Matutua ma faamanuiaga mo i latou e i ai Aafiaga Tumau o le Soifua. $200,000 mo le Faalapotopotoga o Komiti Faatonu. 7. Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga. O lona tuuaofaiga e $31,881,708. Galuega faatino a Matagaluega - $28,339,024. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega. Pulega o Oloa Auina atu i Fafo a Samoa - $1,237,980. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $2,304,704. 8. Matagaluega o le Soifua Maloloina. O lona tuufaatasiga e $170,675,414. Galuega faatino a Matagaluega - $124,757,154. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega - $12,650,000, e aofia ai le Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao a Samoa e $12,000,000. Falemai mo Faamai le Pipisi - $200,000. Koluse Mumu - $100,000. Sosaiete o le Kanesa i Samoa - $100,000. Fesoasoani mo le COSHN - $100,000. O le METI - $100,000. $50,000 Faalapotopotoga mo le Soifua Manuia o Aiga. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $33,268,260, e aofia ai le $12,000,000 mo le Polokalame o le Auina atu o Gasegase i Atunuu i Fafo. 9. Matagaluega o Faamasinoga ma le Faafoeina o Tulaga Tau Faamasinoga. O lona tuufaatasiga e $20,877,003. Galuega faatino a Matagaluega - $18,337,011. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $2,539,992, e aofia ai le $450,000 mo le fesoasoani mo auaunaga faaloia. 10. Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. O lona tuufaatasiga e $37,283,247. Galuega faatino a Matagaluega. $13,632,367. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega $100,000. Faalapotopotoga a Samoa ma Tokelau mo le toe Faaaogaina o Otaota $50,000. Faalapotopotoga a Samoa mo le Puleaina ma le toe Faaaogaina o Otaota Lafoai $50,000. Galuega Avea ai ma Sui o le Malo $23,550,880 e aofia ai le $10,000,000 o taui mo le Goto le Vaa Manawanui i Safata. $4,708,274 mo konekarate mo le aoina o otaota i tua ma taulaga. $3,400,000 mo le taui mo meatotino faaleagaina i le faaletonu o le eletise. 11. Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. O lona tuufaatasiga $13,509,491. Galuega faatino a Matagaluega $7,887,488. Galuega Avea ai ma Sui o le Malo $5,622,003. $850,000 mo le auala mo fanua lisi a le Malo. 12. Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataiga. O lona tuufaatasiga e $63,635,872. Galuega faatino a Matagaluega $43,513,960. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega. Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei $14,978,547. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo $5,143,364. 13. Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta. O lona tuufaatasiga $11,379,722. Galuega faatino a Matagaluega $8,081,140. Galuega Avea ai ma Sui o le Malo $3,298,583 e aofia ai le $500,000 mo tapenaga mo le faamanatuina o le Tutoatasi o Samoa. $100,000 mo le Faalapotopotoga Tausi mo Tagata ua Faafoi Mai. 14. Matagaluega o Tiute. O lona tuufaatasiga $9,817,243. Galuega faatino a Matagaluega $8,599,330. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo $1,217,913. 15. Matagaluega mo Tupe Maua. O lona tuufaatasiga $9,136,416. Galuega faatino a Matagaluega $6,812,871. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo $2,323,545. 16. Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu, Afioaga ma Agafesootai. O lona tuufaatasiga $107,167,829. Galuega faatino a Matagaluega $12,458,593. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo $94,709,236, e aofia ai le $91.8miliona mo le Polokalame mo Atinae o Itumalo. $1miliona mo le Polokalame mo le Fausiaina o Fale mo Tagatanuu 5 Vaivai. $200,000 mo le fesoasoani i aoaoga mo Faalapotopotoga Tumaoti; $100,000 mo polokalame tau aoaoga e taofia ai sauaga mo Faalapotopotoga Tumaoti; $200,000 mo le fesoasoani mo le toomaga mo e puapuagatia; $100,000 mo le mapu i Fagalele; $100,000 mo le mapu i Pulotu. 17. Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Eseese o lona tuufaatasiga e $58,220,512. Galuega faatino a Matagaluega - $6,910,431. Galuega faatino tuuina atu i isi Vaega - $50,571,697 e aofia ai le Pulega o Felauaiga i le Laueleele ( $34,521,697). $5,000,000 Pulega o le Suavai (CSO) $5,000,000 Faalapotopotoga o Malosiaga Tau Eletise $5,050,000 Pulega o le Suavai (Budget Support) $1,000,000 Pulega o Malaevaalele (Meafaigaluega mo le Saogalemu) Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $738,384. 18. Matagaluega mo Faalapotopotoga a le Malo o lona tuuaofaiga e $2,952,421. Galuega faatino a le Matagaluega - $2,388,528. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $563,893. 19. Ofisa o le Loia Sili - $5,840,330. Galuega faatino a le Ofisa - $5,005,693. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $834,637. 20. Ofisa o le Pule ma le Suetusi Sili - o lona tuuaofaiga e $4,349,975. Galuega faatino a le Ofisa - $3,705,924. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $594,051. 21. Ofisa o le Komesina o Faiga Palota – $3,907,060. Galuega faatino a Ofisa - $3,646,650. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo – $260,410. 22. Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono - o lona tuufaatasiga e $9,171,376. Galuega faatino a le Ofisa - $7,909,838. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $1,261,538. 23. Ofisa o le Komesina o Sulufaiga - o lona tuuaofaiga e $1,870,583. Galuega faatino a le Ofisa - $1,612,737. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $248,846. 24. Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo - o lona tuuaofaiga e $16,926,493. Galuega faatino a Ofisa - $5,450,405. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $11,476,088, e aofia ai le $10,000 mo le Polokalame o Sikolasipi a le Malo; $100,000 mo Sosaiete Eseese Taui Tomai Faapitoa. 25. Ofisa o Fuainumera Faamauina, o lona tuaaofaiga e $6,795,567. Galuega faatino a le Ofisa - $4,846,987. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $1,948,580. 26. Komisi o le Toefuataiga o Tulafono. O lona tuaaofaiga e $1,507,587. Galuega faatino a le Ofisa - $1,170,628. Galuega e Avea ai ma Sui o le Malo - $336,959. Tupe Faaalu le Fuafuaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e $27.6miliona. E tusa ma le 3% o polokalame o tupe alu, o lo o faaleoleo mo ni vaega e le i fuafuaina. O le faaaogaina o lenei vaegatupe, e mo na o ni tulaga matuia ma faalavelave tutupu faafuasei. Tupe alu i atinae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e $163.8miliona le aofaiga o tupe faameaalofa o lo o fuafua e tuuina mai mo le faatinoga o atinae tetele a le Malo ma fesoasoani tuusao mo vaega maoti. O le pau maualalo ua atagia ai le faaitiitia o le lagolago a nisi o tatou paaga mo atinae, i le maea ai o le taligamalo mo le Fonotaga Faauluuluga a Malo o le Taupulega po o le CHOGM, ma nisi o atinae tetele ua faamaea i le tausaga faaletupe 2024/2025, e aofia ai le polokalame a le Pasefika mo le tali atu i suiga o le tau, poloketi mo faatoaga ma faigafaiva, ma le poloketi mo le tapueina o le suavai i Vaisigano. E faapea foi ona faaauau fesoasoani tuusao mo vaega maoti o le soifua maloloina, suavai, faatoaga ma faigafaiva, ma le fesoasoani amata mo le vaega maoti o aoaoga. O nei fesoasoani e atagia ai le lagolago a paaga o atinae i vaega faamuamua mo atinae a le Malo. Mo le vaega maoti o le Siosiomaga, e $10 miliona se vaegatupe ua tuuina mai e le Malo o Niu Sila e fai ma taui mo aafiaga o le gataifale o le itumalo o Safata ona o le vaa o le Manawanui sa goto ai. E avea ai lenei avanoa e momoli ai le faafetai a le Malo mo lea fesoasoani taua ma nisi fesoasoani o lo o fuafuaina mai, aemaise ai o le manatuaina i le aso 6 Oketopa o le tasi tausaga talu ona tulai mai lenei faalavelave matautia ua aafia ai le gataifale ma le siosiomaga e faamoemoe i ai nuu ma alaalafaga. E i ai foi fesoasoani mai paaga e tusa lea ma le $82.1 miliona e tuuina sao atu i Faalapotopotoga Tumaoti, alaalafaga ma nisi o Ofisa o le Malo e faatino ai nisi o atinae ua ave ai le faamuamua a le Malo ma afioaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o galulue foi le Malo ma ana paaga e faamautu ma feutagai mo fesoasoani e faatino ai nisi o atinae faamuamua a le Malo ua amata ona tapenaina mo le tausaga faaletupe 2025/2026 i vaega maoti nei: Felauaiga ma Atinae Tetele, Suavai ma Vai Lafoai, Soifua Maloloina, Aoaoga, Fesootaiga, Malosiaga, Siosiomaga, Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo, Tupe, Fefaatauaiga, Pisinisi ma Oloa Gaosi, ma Faatoaga ma Faigafaiva. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono, a o faagasolo ai le tausaga mulimuli o le faatinoina o le Taiala mo le Lumanai Manuia o Samoa ma le ulufale mai o le Paeaiga Lona XVII o le Fonousu a Samoa, o le Tala o le Tupe ua faataatia atu, e atagia ai o tatou naunautaiga tuufaatasi mo le atunuu. O lenei Tala o le Tupe, e le na o se fuafuaga o tupe, ae o se faailo o lo tatou lotonuu ina ia fausia faatasi se Samoa e manuia uma ai aiga, nuu ma itumalo. O se Tala o le Tupe sa taialaina i futia ua sola ina ia faamauaa ai le aso ma faamausali ai se lumanai mo a tatou alo ma fanau. E lagolagoina foi e lenei tapenaga le malupuipuia o le lumanai manuia o Samoa mai so o se luitau e tauala atu i fuafuaga alualumamao. O lo o faamausaliina ai le tautinoga a le Malo i le tausiga lelei o le tamaoaiga, atinae gafataulimaina ma se pulega e taula i faiga faavae manino ma faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e avea lenei avanoa e faaleo ai le agaga ma le loto faafetai tele i tagatanuu uma o Samoa o lo o tautua i Samoa nei ma atunuu e mamao mo la outou faatuatuaga i lenei Malo fou. Ua faafouina ai lo matou naunautaiga e tautua ma le faamaoni ma le alofa. E le itiiti foi le faafetai i a tatou paaga o atinae o lo o fesoasoani mai i le faatinoina o atinae mo Samoa ma ona tagata. E le faagaloina le sao taua o nuu ma alaalafaga, ekalesia, faalapotopotoga tumaoti ma vaega tumaoti i le atinaeina o Samoa. O nei faiga paaga o lo o fesoasoani tele e uunaia le faatinoina o auaunaga, le faaleleia o tomai ma agavaa, ma le faamausaliina o atinae i vaega maoti uma o le tamaoaiga. A o tatou agai atu i le lumanai, ia tatou folau ma le lotogatasi ma le faatuatua. Ia avea lenei Tala Faatatau Autu o le Tupe o se faamanuiaga mo le atinaeina o avanoa e lalagaina ai se tamaoaiga mauaa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e avea lenei avanoa e faamanuia atu ai le aso faapitoa mo faiaoga i le lalolagi e pei ona faamanatuina i le aso 5 o Oketopa 2025 ma lenei vaiaso atoa i Samoa. Matou te faafetaia le galuega fita a faiaoga uma, mai lava i aoga amata seia oo atu i aoga maualuluga. Ia tupu pea le naunau e tautua ma le alofa aua augatupulaga fai mai. Malo le tautua atunuu. E fai foi lou leo ma sui o le Malo e momoli atu ai faamanuiaga mo le Aso Sa Paepae o le fanau. O upu a le fai Salamo, o fanau o le tofi lea mai le Alii, o e ua fanau mai o le taui lea mai ia te ia. Ia alofa mai le Atua o au e tapasaina le tatou savaliga i lenei tausaga ma lenei Paeaiga Lona XVII o le Palemene o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tuuina atu le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 i le Palemene o Samoa mo la outou faatofalaiga. Soifua ma ia manuia. E momoli atu le faafetai a le Nofoa i lau Afioga i le Minisita o Tupe i le tapenaga maeaea ma le saunoaga matagofie mo le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026. Ia saga faamanuia le Atua i lau Afioga i le Minisita ma le Matagaluega. E tusa ai ma Tulafono Tumau 133, o le a tolopo felafolafoaiga i le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026 e le itiiti ifo i le 14 aso, a o tuuina atu le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2025/2026 mo le iloiloina a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi ma toe lipoti mai ai i le Fono Aoao. Faamalo le onosai i le Palemene ma le paia o le Maota. O lea ua tatou taunuu mai i le siui o galuega sa faatulaga mo le aso fono lenei. E fia faaleo ai le faafetai i le paia o le Palemene i lo outou lavapapale ma le onosai i le taumafaiga o le tatou galuega. E le o toe po se lilo i lo tatou le mafuta faatasi ai ma le Afioga i le Palemia, ae faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia aemaise foi le Minisita o Tupe mo le tapenaga. O lea ua fofoga manino le Maota i le saunoaga o le Tala o le Tupe, faamalo faafetai mo le galuega. Mo Afioga i sui usufono ua filifilia ma tofia i le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi, o le itula e 1:00 i le aoauli nei i le Maota o le Tofilau Eti Alesana i Mulinuu, o le a feiloai la outou Komiti mo le filifilia o le Taitaifono ma le Sui Taitaifono o la outou Komiti, ia ma faagasolo ai loa la outou galuega. Ia aualiitia la outou iloiloga o le Tala o le Tupe i le faatasi atu o le Agaga o le Atua. O le a tapuaia le Palemene i lo outou alofaiva mo le iloiloga o le Tala Faatatau Autu o le Tupe ua tuuina atu. Faamalo le usufono i le paia o le Palemene. O le a se galuega ua lelei ona fai i lenei aso, ia fai lea ma viiga o le Atua. Faafetai atu i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo mo le auaunaga faaauau e lagolago ai taualumaga a lau Palemene. Faamanuia le Atua i lo outou valaauina. Le mamalu foi o le atunuu ua tatou faatasi ma mafuta i lenei aso, ia alofagia e le Atua toega o lenei aso. Samoa ma lau tapuaiga i ou tulaga faalupelupeina, e fai lou leo ma sui o le Palemene e momoli atu le faafetai tele i lau tatalo ma lau tapuaiga ua tau ai i manu le alofaiva o le Palemene i lenei aso. Matou te faamoemoe atu i lau tatalo ma lau tapuaiga e maua ai so matou manatu e tautua ai oe le atunuu pele. Ia faamanuia le Atua i tagatanuu uma o si o tatou atunuu, e le gata o Samoa nei, ae faapea foi le mamalu o Samoa o afifio ma papaaao i so o se tafa o le lalolagi. Pe a tatou tatala i lenei aso, alofagia e le Atua le afifio atu o le paia o le Palemene ma le tatou Maota nei. O a ni feau o faatali mai, agalelei le Alii. Na o se tuualalo a le Fofoga Fetalai i le paia o le Palemene, o aso Lulu o vaiaso taitasi o lo o faaauau ai lava mafutaga tatalo a le Malo mo faamoemoega e talosia ai le folauga a le Malo o le atunuu. O lo o faatinoina i le itula e 6:00 i le afiafi i le maota tatalo i le mauga o Vaea. O le agaga lava ia, ia tausolomua ia i tatou o taitai o le atunuu ona auai ma lagolago lea faamoemoe lelei mo le atunuu. Ua maea tapenaga a le tatou Ofisa ma ua maea ona tapenaina e le tatou Ofisa le taligasua a le paia o le Palemene i le itu atu i tua i totonu o le Maota nei. Tatou talisua faatasi ai ae tatou te le i taumavae i lenei aso. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai se i e saunia se tatalo puupuu e faaiu ai le tatou fonotaga. Lo matou Tama e paia e o i le lagi, ua avea lava o au e fai ma sui o le mamalu i le Palemene o le Fonousu a Samoa, matou te faafoi atu le viiga ma le faafetai tele ona o lou agalelei. Faafetai tele Tama o le lagi i lou agaga sa i ai faatasi ma i matou, a o matou molimauina le tuuina mai o le Tala Faatatau o le Tupe o lou Malo o Samoa. Faafetai tele Tama o le lagi i au faamanuiaga auala eseese. Le Tama e o le lagi, matou te faafetai atu ona o avanoa lelei ua e tofia ai i matou ma le mamalu o lenei Palemene aua galuega fai mo se manuia auiluma o Samoa ma ona tagatanuu. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai tele mo le toafilemu a o matou faataunuuina lenei lava fonotaga taua. Matou te faafetai tele i faamanuiaga auala eseese. Lo matou Tama e, matou te manatua i lenei itula siiga gasegase le Afioga i le Palemia o lo matou Taitai, faamolemole agalelei ma fesoasoani atu i ona tiga. Faafoisia lona malosi ina ia maua lona malosi atoatoa. Matou te tatalo Tama e o le lagi, faamolemole faamanuia le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o lenei Palemene. aemaise foi o Ofisa Sili o Matagaluega, o Pule Sili ma i latou uma ua matou i ai faatasi, ia e agalelei mai. Tama, matou te iloa e tele o matou vaivaiga ma sese, ae matou te talitonu o le a le avea lea ma puniala o matou faamanuiaga. Faamolemole Tama, ia e fesoasoani mai i toe taualumaga o lenei aso. Se taimi foi o le a faaaogaina fua o le tino, ia e alofa faapaia ma faamanuia aua se faasiligamalosi. Agalelei oe Tama i toe fuafuaga o lenei aso, matou te saunia lenei talosaga ma le agaga o le loto maualalo, e ala atu i le Suafa o lou lava Alo pele Iesu Keriso. Amene. E momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai e tusa o le talo faamanuia ma le talo faaiu o le fonotaga i lenei aso. Faamanuia le Atua i tofiga o feagai ma lau Afioga. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Lulu, aso 22 o Oketopa 2025 i le itula e 9:30 i le taeao.